lābhasakkārasaṃyuttaṃ Dāruṇavaggo Dāruṇasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko kaṭuko pharuso antarāyiko anuttaraṃ yogakkheṃ adhigameyya. Tasmātiha bhikkhave evaṃ sikkhitabbaṃ. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Na ca no uppanno lābhasakkārasiloko cittaṃ pariyādāya ṭhasatīti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Balīsasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko kaṭuko pharuso antarāyiko anuttaraṃ yogakkheṃ adhigameyya. Seyyathāpi bhikkhave bālisiko āmisagataṃ balisaṃ gambhīre udakarahade pakkhipeyya. Tamenaṃ aññataro āmisacakkhumaccho gileyya. Evaṃ hi so bhikkhave maccho gilabaliso bālisikassa anayaṃ āpanno vyasanaṃ āpanno yathākāmakaraṇīyo bālisikassa. Bālisikoti kho bhikkhave mārassetaṃ pāpimato adhivacanaṃ. Balisanti kho bhikkhave lābhasakkārasilokassetaṃ adhivacanaṃ. Yo hi koci bhikkhave bhikkhu uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ assādeti nikāmeti. Ayaṃ vuccati bhikkhave bhikkhu gilabaliso mārassa anayaṃ āpanno vyasanaṃ āpanno yathākāmakaraṇīyo pāpimato. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko kaṭuko pharuso antarāyiko yogakkheṃ adhigameyya. Tasmātiha bhikkhave evaṃ sikkhitabbaṃ. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Na ca no uppanno lābhasakkārasiloko cittaṃ pariyādāya ṭhasatīti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Kummasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko peyyālaṃ Bhūtapubbaṃ bhikkhave aññatarasmiṃ udakarahade mahākummakulaṃ ciranivāsī ahosi. Atha kho bhikkhave aññataro kummo aññataraṃ kummaṃ etadavoca: Mā kho tvaṃ tāta kumma etaṃ padesaṃ agamāsīti. Agamāsi kho bhikkhave so kummo taṃ padesaṃ, tamenaṃ luddho papatāya vijjhi. Atha kho bhikkhave so kummo yena so kummo tenupasaṅkami. Addasā kho bhikkhave so kummo taṃ kummaṃ dūratova āgacchantaṃ. Disvāna taṃ kummaṃ etadavoca: Kacci tvaṃ tāta kumma, na taṃ padesaṃ agamāsīti. Agamāsiṃ kho ahaṃ tāta kumma taṃ padesanti. Kacci panāsi tāta kumma, agghato anupahatoti. Agghato khomi tāta kumma anupahato. Atthi pana me idaṃ suttakaṃ piṭṭhito piṭṭhito anubaddhanti. Taggassati tāta kumma khato upahato. Etena hi te tāta kumma suttakena pitaro ca pitāmahā ca anayaṃ āpannā vyasanaṃ āpannā. Gaccha dāni tvaṃ tāta kumma, na dāni tvaṃ amhākanti. Luddhoti kho bhikkhave mārassetaṃ pāpimato adhivacanaṃ. Papatāti kho bhikkhave lābhasakkārasilokasetaṃ adhivacanaṃ. Suttakanti kho bhikkhave nandirāgassetaṃ adhivacanaṃ. Yo hi koci bhikkhave bhikkhu uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ assādeti nikāmeti, ayaṃ vuccati bhikkhave bhikkhu giddho papatāya anayaṃ āpanno vyasanaṃ āpanno yathā kāmakaraṇīyo pāpimato. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Tasmātiha bhikkhave evaṃ sikkhitabbaṃ: Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Dīghalomī Elakasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Seyyathāpi bhikkhave dīghalomikā elakā kaṇṭakā gahanaṃ paviseyya, sā tatra tatra sajjeyya, tatra tatra gayheyya, tatra tatra bajjeyya, tatra tatra anayavyasanaṃ āpajjeyya. Evameva kho bhikkhave idhekacco bhikkhu lābhasakkārasilokena abhibhūto pariyādinnacitto pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisati. So tatra tatra sajjati, tatra tatra gayhati, tatra tatra bajjati, tatra tatra anayavyasanaṃ āpajjati. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Mīlhakasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Seyyathāpi bhikkhave mīlhakā gūthādi gūthapūrā puṇṇāgūthassa purato cassa mahāgūthapuñjo, sā tena aññā mīlhakā atimaññeyya, ahaṃ hi gūthādi gūthapūrā puṇṇāgūthassa purato ca myāyaṃ mahāgūthapuñjoti. Evameva kho bhikkhave idhekacco bhikkhu lābhasakkārasilokena abhibhūto pariyādinnacitto pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisati. So tattha bhuttāvī ca hoti yāvadattho Nimantito ca svātanāya, piṇḍapāto cassa pūro. So ārāmaṃ gantvā bhikkhugaṇassa majjhe vigatthati. Bhuttā ve chamhi yāvadattho, nimantito chamhi svātanāya, piṇḍapāto ca mayhaṃ pūro. Lābhe chamhi cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. Ime panaññe bhikkhū appapuññā appesakkā, na lābhino cīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārānaṃ. So tena lābhasakkārasilokenābhibhūto pariyādinnacitto aññe pesale bhikkhū atimaññati. Taṃhi tassa bhikkhave moghapurisassa hoti dīgharattaṃ ahitāya dukkhāya. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Asaniviccakkasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Khaṃ bhikkhave asanivicakkaṃ āgacchatu. Sekhaṃ appamattamānasaṃ lābhasakkārasiloko anupāpuṇātu. Asanivicakkanti kho bhikkhave lābhasakkārasilokassetaṃ adhivacanaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Diṭṭhavisallasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Khaṃ bhikkhave diṭṭhagatena visallena sallena bijjhatu. Sekhaṃ appamattamānasaṃ lābhasakkārasiloko anupāpuṇātu. Visallanti kho bhikkhave lābhasakkārasilokassetaṃ adhivacanaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Sigālasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Assutthanno tumhe bhikkhave rattiyā paccūsasamayaṃ jarasigālassa vassamānassāti. Evaṃ bhante, eso kho bhikkhave jarasigālo ukkaṇṭakena nāma rogajātena puṭṭho neva bilagato ramati, na rukkhamūlagato ramati, na ajjhokāsagato ramati. Yena yena gacchati, yattha yattha tiṭṭhati, yattha yattha nisīdati, yattha yattha nipajjati, tattha tattha anayabyasanaṃ āpajjati. Evameva kho bhikkhave idhe kacco bhikkhu lābhasakkārasilokena abhibhūto pariyādinnacitto neva suññāgāragato ramati, na rukkhamūlagato ramati, na ajjhokāsagato ramati. Yena yena gacchati, yattha yattha tiṭṭhati, Yattha yattha nisīdati, yattha yattha nipajjati, tattha tattha anayabbasanaṃ āpajjati. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasi loko. Uppannaṃ lābhasakkārasi lokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Verambasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasi loko. Upari bhikkhave ākāse verambā nāma vātā vāyanti. Tattha yo pakkhī gacchati, tamenaṃ verambā vātā khipanti. Tassa verambavātakittassa aññeneva pādā gacchanti, aññena pakkhā gacchanti, aññena sīsaṃ gacchati, aññena kāyo gacchati. Evameva kho bhikkhave ide kacco bhikkhu lābhasakkārasi lokena abhibhūto pariyādinnacitto pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisati. Arakkhiteneva kāyena arakkhitāya vācāya arakkhitena cittena anupaṭṭhitāya satiyā asaṃvutehi indriyehi. So tattha passati mātugāmaṃ dunnivattaṃ vā duppārutaṃ vā. Tassa mātugāmaṃ disvā dunnivattaṃ vā duppārutaṃ vā rāgo cittaṃ anuddhaṃseti. So rāgānuddhaṃsitena cittena sikkhaṃ paccakkhāya hīnāya vattati. Tassa aññe cīvaraṃ haranti, aññe pattaṃ haranti, aññe nisīdanaṃ haranti, aññe sūcigharaṃ haranti. Verambavātakittasseva sakuṇassa. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasi loko. Uppannaṃ lābhasakkārasi lokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Sagāthasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasi loko. Idāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ passāmi lābhasakkārena abhibhūtaṃ pariyādinnacittaṃ. Kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannaṃ. Idha panāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ passāmi asakkārena abhibhūtaṃ pariyādinnacittaṃ. Kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannaṃ. Idha panāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ passāmi sakkārena ca asakkārena ca dvayena abhibhūtaṃ pariyādinnacittaṃ. Kāyassa bhedā paraṃ maraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasi loko kaṭuko pharuso antarāyiko anuttarassa yogakkhemassa adhigamāya. Tasmātiha bhikkhave sikkhitabbaṃ. Uppannaṃ lābhasakkārasi lokaṃ pajahissāma. Na ca no uppanno lābhasakkārasi loko cittaṃ pariyādāya ṭhassatīti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Yassa sakkariyamānassa asakkārena cūbhayaṃ, samādhī na vikampati appamāṇavihārino. Taṃ jhāyinaṃ sātatikaṃ sukhumaditthivipassaṃ, upādānakkhayārāmaṃ āhu sappuriso hitīti. Dāruṇavaggo paṭhamo. Tassuddānaṃ. Dāruṇo balisaṅkummo dīghalomiṃ mīlakaṃ, asanididdhaṃsi gālañca verambena sagāthakanti. Pāṭivaggo. Suvaṇṇapāṭisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Idāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ evañcetasā ceto paricca pajānāmi. Na cāyamāyasmā suvaṇṇapāṭiyāpi rūpiyacuṇṇaparipūrāya hetusampajānamusā bhāseyyāti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena lābhasakkārasilokena abhibhūtaṃ pariyādinnacittaṃ sampajānamusā bhāsantaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Rūpiyapāṭisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Idāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ evañcetasā ceto paricca pajānāmi. Na cāyamāyasmā rūpiyapāṭiyāpi suvaṇṇacuṇṇaparipūrāya hetusampajānamusā bhāseyyāti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena lābhasakkārasilokena abhibhūtaṃ pariyādinnacittaṃ sampajānamusā bhāsantaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Suvaṇṇanikkhasuttādī aṭṭhakaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Idāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ evañcetasā ceto paricca pajānāmi. Na cāyamāyasmā suvaṇṇanikkhasāpi hetu. Tatiyaṃ. Suvaṇṇanikkhasatassāpi hetu. Catutthaṃ. Siṅghīṇikassapi hetu pañcamaṃ. Siṅghīṇikasattassāpi hetu chaṭṭhaṃ. Paṭhaviyyāpi jātarūpaparipūrāya hetu sattamaṃ. Āmisakiñcikkahetupi aṭṭhamaṃ. Jīvitahetupi navamaṃ. Janapadakalyaṇiyāpi hetu sampajānamusābhāseyyāti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena lābhasakkārasilokena abhibhūtaṃ pariyādinnacittānaṃ sampajānamusābhāsantaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Dasamaṃ. Pāṭivaggo dutiyo. Tassuddānaṃ. Dve pāṭi dve suvaṇṇā siṅgīhi apare duve paṭhavī kiñcikha jīvitaṃ janapadakalyaṇiyā dasāti. Mātugāmavaggo. Mātugāmasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Na tassa bhikkhave mātugāmo eko ekassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, yassa lābhasakkārasiloko cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Janapadakalyaṇisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Na tassa bhikkhave janapadakalyaṇī ekā ekassa cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati, yassa lābhasakkārasiloko cittaṃ pariyādāya tiṭṭhati. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Ekaputtasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Saddhā bhikkhave upāsikā ekaṃ puttaṃ piyaṃ manāpaṃ evaṃ sammā āyācamānā āyāceyya: Tādiso tāta bhavāhi, yādiso citto ca gahapati hatthako ca āḷavako. Esā bhikkhave tulā etaṃ pamāṇaṃ mama sāvakānaṃ upāsakānaṃ yadidaṃ citto ca gahapati hatthako ca āḷavako. Sace kho tvaṃ tate agārasmā anagāriyaṃ pabbajasi, tādiso tate bhavāhi yādisā sāriputta moggallānāti. Esā bhikkhave tulā etaṃ pamāṇaṃ sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ yadidaṃ sāriputta moggallāna. Mā ca kho tvaṃ tate sekhaṃ appamattamānasaṃ lābhasakkārasiloko anupāpuṇātūti. Tañce bhikkhave bhikkhuṃ sekhaṃ appamattamānasaṃ lābhasakkārasiloko anupāpuṇāti, so tassa hoti antarāyāya. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko, uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma, evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Ekadhītusuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Saddhā bhikkhave upāsikā ekaṃ dhītikaṃ piyaṃ manāpaṃ evaṃ sammā āyācamānā āyāceyya, tādiso ayye bhavāhi yādisā khujjuttarā upāsikā velukaṇṭakiyā ca nandamātāti. Esā bhikkhave tulā etaṃ pamāṇaṃ mama sāvikānaṃ upāsikānaṃ yadidaṃ khujjuttarā ca upāsikā velukaṇṭakiyā ca nandamātā. Sace kho tvaṃ ayye agārasmā anagāriyaṃ pabbajasi, tādisā ayye bhavāhi yādisā khemā ca bhikkhunī uppalavanā cāti. Esā bhikkhave tulā etaṃ pamāṇaṃ mama sāvikānaṃ bhikkhunīnaṃ yadidaṃ khemā ca bhikkhunī uppalavanā ca. Mā ca kho tvaṃ ayye sekhaṃ appamattamānasaṃ lābhasakkārasiloko anupāpuṇātūti. Tañce bhikkhave bhikkhuniṃ sekhaṃ appamattamānasaṃ lābhasakkārasiloko anupāpuṇāti, so tassā hoti antarāyāya. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko, uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma, evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Samaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā lābhasakkārasilokassa assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ nappajānanti, na me te bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu vā samaṇasammatā, brāhmaṇesu vā brāhmaṇasammatā, na ca pana te āyasmato sāmaññatthaṃ vā brahmaññatthaṃ vā diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharanti. Ye ca kho keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā lābhasakkārasilokassa Assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ pajānanti. Te ca kho me bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā samaṇesu ceva samaṇasammatā, brāhmaṇesu ca brāhmaṇasammatā, te ca panāyasmanto sāmaññatthañca brahmaññatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantīti. Dutiyasamaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā lābhasakkāra silokassa samudayañca atthaṅgamañca assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ nappajānanti, na ca pana te āyasmanto sāmaññatthañca brahmaññatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharanti. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā lābhasakkāra silokassa samudayañca atthaṅgamañca assādañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ pajānanti, te ca panāyasmanto sāmaññatthañca brahmaññatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantīti. Tatiyasamaṇabrāhmaṇasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Ye hi keci bhikkhave samaṇā vā brāhmaṇā vā lābhasakkāra silokaṃ nappajānanti, lābhasakkāra siloka samudayaṃ nappajānanti, lābhasakkāra siloka nirodhaṃ nappajānanti, lābhasakkāra siloka nirodhagāminī paṭipadaṃ nappajānanti. Ye hi keci samaṇā vā brāhmaṇā vā pajānanti, te ca panāyasmanto sāmaññatthañca brahmaññatthañca diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharantīti. Chavisuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkāra siloko, lābhasakkāra siloko bhikkhave chaviṃ chindati, chaviṃ chetvā maṃsaṃ chindati, maṃsaṃ chetvā cammaṃ chindati, cammaṃ chetvā nahāruṃ chindati, nahāruṃ chetvā aṭṭhiṃ chindati, aṭṭhiṃ chetvā aṭṭhimiñjaṃ āhacca tiṭṭhati. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkāra siloko. Uppannaṃ lābhasakkāra silokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Vālarajjusuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkāra siloko, lābhasakkāra siloko bhikkhave chaviṃ chindati, chaviṃ chetvā cammaṃ chindati, cammaṃ chetvā maṃsaṃ chindati, maṃsaṃ chetvā nahāruṃ chindati, nahāruṃ chetvā aṭṭhiṃ chindati, aṭṭhiṃ chetvā aṭṭhimiñjaṃ āhacca tiṭṭhati. Seyyathāpi bhikkhave balavā puriso daḷhāya vāḷarajjuyā jaṅghaṃ veṭhetvā ghaṃseyya, sā chaviṃ chindeyya, chaviṃ chetvā chammaṃ chindeyya, chammaṃ chetvā maṃsaṃ chindeyya, maṃsaṃ chetvā nahāruṃ chindeyya, nahāruṃ chetvā aṭṭhiṃ chindeyya, aṭṭhiṃ chetvā aṭṭhimiñjaṃ āhacca tiṭṭheyya. Evameva kho bhikkhave lābhasakkārasiloko chaviṃ chindati, chaviṃ chetvā chammaṃ chindati, chammaṃ chetvā maṃsaṃ chindati, maṃsaṃ chetvā nahāruṃ chindati, nahāruṃ chetvā aṭṭhiṃ chindati, aṭṭhiṃ chetvā aṭṭhimiñjaṃ āhacca tiṭṭhati. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Khīṇāsavabhikkhusuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Yo pi so bhikkhave bhikkhu arahaṃ khīṇāsavo, tassa pāhaṃ lābhasakkārasilokaṃ antarāyāya vadāmīti. Evaṃ vutte āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Kissa pana bhante khīṇāsavassa bhikkhuno lābhasakkārasiloko antarāyāyāti? Yā hissa sā ānanda akuppā cetovimutti, nāhaṃ tassā lābhasakkārasilokaṃ antarāyāya vadāmi. Ye ca kvassa ānanda appamattassa ātāpino pahitattassa viharato diṭṭhadhammasukhavihārā adhigatā, tesāhamassa lābhasakkārasilokaṃ antarāyāya vadāmi. Evaṃ dāruṇo kho ānanda lābhasakkārasiloko kaṭuko paruso antarāyiko anuttaraṃ yogakkhemassa adhigamāya. Tasmātiha ānanda evaṃ sikkhitabbaṃ: Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Na ca no uppanno lābhasakkārasiloko cittaṃ pariyādāya ṭhassitīti. Evaṃ hi vo ānanda sikkhitabbanti. Mātugāmavaggo tatiyo. Tassuddānaṃ. Mātugāmo ca kalyāṇī ekaputtekadhītu ca, samaṇabrāhmaṇā tīṇi chavirajjū ca bhikkhū ceti. Saṅghabhedavaggo. Saṅghabhedasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Lābhasakkārasilokena abhibhūto pariyādinnacitto bhikkhave devadattho saṅghaṃ bhindi. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Kusalamūlasamucchedasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Lābhasakkārasilokena abhibhūtassa pariyādinnacittassa bhikkhave devadattassa kusalamūlaṃ samuccedamaggamā. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Kusaladhammasamuccedasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Lābhasakkārasilokena abhibhūtassa pariyādinnacittassa bhikkhave devadattassa kusalo dhammo samuccedamaggamā. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Sukkhadhammasamuccedasuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko. Lābhasakkārasilokena abhibhūtassa pariyādinnacittassa bhikkhave devadattassa sukkho dhammo samuccedamaggamā. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Attavadhasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate acirapakkante devadatte. Tatra kho bhagavā devadattaṃ ārabbha bhikkhū āmantesi: Attavadhāya bhikkhave devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi: Parābhavāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi. Seyyathāpi bhikkhave kadalī attavadhāya phalaṃ deti, parābhavāya phalaṃ deti. Evameva kho bhikkhave attavadhāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi: Parābhavāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi. Seyyathāpi bhikkhave veḷu attavadhāya phalaṃ deti, parābhavāya phalaṃ deti. Evameva kho bhikkhave attavadhāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi: Parābhavāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi. Seyyathāpi bhikkhave nalo attavadhāya phalaṃ deti, parābhavāya phalaṃ deti. Evameva kho bhikkhave attavadhāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi: Parābhavāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi. Seyyathāpi bhikkhave assatarī attavadhāya gabhaṃ gaṇhāti, parābhavāya gabhaṃ gaṇhāti. Evameva kho bhikkhave attavadhāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi: Parābhavāya devadattassa lābhasakkārasiloko udapādi. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Phalaṃ ve kadaliṃ hanti, phalaṃ veluṃ phalaṃ naḷaṃ. Sakkāro kāpurisaṃ hanti, gabbo assatariṃ yathāti. Pañcaraṭṭhasatasuttaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati veḷuvane kalandakanivāpe. Tena kho pana samayena devadattassa ajātasattukumāro pañcahi raṭṭhasatehi sāyampātaṃ upaṭṭhānaṃ gacchati. Pañca ca tāli pākasatāni bhattābihāro abhihariyati. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinnā kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ: Devadattassa bhante ajātasattukumāro pañcahi raṭṭhasatehi sāyampātaṃ upaṭṭhānaṃ gacchati. Pañca ca tāli pākasatāni bhattābihāro abhihariyatīti. Mā bhikkhave devadattassa lābhasakkārasilokaṃ pihayittha. Yāvakīvañca bhikkhave devadattassa ajātasattukumāro pañcahi raṭṭhasatehi sāyampātaṃ upaṭṭhānaṃ gamissati. Pañca ca tāli pākasatāni bhattābihāro abhiharissati. Hāniyeva bhikkhave devadattassa paṭikaṅkhā kusalesu dhammesu no vuḍḍhī. Seyyathāpi bhikkhave caṇḍassa kukkurassa nāsāya pittaṃ bhindeyyuṃ. Evaṃ hi so bhikkhave kukkuro bhiyyo so mattāya caṇḍataro assa. Evameva kho bhikkhave yāvakīvañca devadattassa ajātasattukumāro pañcahi raṭṭhasatehi sāyampātaṃ upaṭṭhānaṃ gamissati. Pañca ca tāli pākasatāni bhattābihāro abhiharissati. Hāniyeva bhikkhave devadattassa paṭikaṅkhā kusalesu dhammesu no vuḍḍhī. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko. Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Mātusuttaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko kaṭuko paruso antarāyiko anuttaraṃ yogakkheṃ adhigamāya. Idāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi. Na cāyasmā mātupi hetusampajānamusā bhāseyyāti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena lābhasakkārasilokena abhibhūtaṃ pariyādinnacittaṃ sampajānamusā bhāsantaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko kaṭuko paruso antarāyiko anuttarakkhemassa yogakkhemassa adhigamāya. Tasmātiha bhikkhave evaṃ sikkhitabbaṃ: Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma, na ca no uppanno lābhasakkārasiloko cittaṃ pariyādāya ṭhassatīti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Piṭṭhusuttādicakkaṃ. Sāvatthiyaṃ. Dāruṇo bhikkhave lābhasakkārasiloko kaṭuko paruso antarāyiko anuttarassa yogakkkhemassa adhigamāya. Idhāhaṃ bhikkhave ekaccaṃ puggalaṃ evaṃ cetasā ceto paricca pajānāmi: na cāyamāyasmā piṭṭhupi hetu aṭṭhamaṃ bhātupi hetu navamaṃ bhaginiyāpi hetu dasamaṃ puttassapi hetu ekādasamaṃ dhītuyāpi hetu dvādasamaṃ pajāpatiyāpi hetu sampajānamusābhāseyyāti. Tamenaṃ passāmi aparena samayena lābhasakkārasilokena abhibhūtaṃ pariyādinnacittaṃ sampajānamusābhāsantaṃ. Evaṃ dāruṇo kho bhikkhave lābhasakkārasiloko kaṭuko paruso antarāyiko anuttarassa yogakkkhemassa adhigamāya. Tasmātiha bhikkhave evaṃ sikkhitabbaṃ: Uppannaṃ lābhasakkārasilokaṃ pajahissāma, na ca no uppanno lābhasakkārasiloko cittaṃ pariyādāya ṭhassatīti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Terasamaṃ. Saṅghabhedavaggo catuttho. Tassuddhānaṃ. Bhindimūlaṃ sukkodhammo pakkantaṃ raṭṭhamātaro pitā ca bhātā bhagini putto dhītā pajāpatīti. Lābhasakkārasaṃyuttaṃ samattaṃ.